Den Inneminister Jean-Marie Halsdorf ass iwwerzeegt dovun, datt déi ëffentlech Kameraiwwerwaachung eng absolut Noutwennegkeet ass. Als Äntwert op eng parlamentaresch Fro vum Deputéiert Félix Braz confirméiert de Minister, datt, ouni kënnen exakt Chifferen ze nennen, d'Kriminalitéit zu Lëtzebuerg duerch déi ronn 80 Kameraen ofgeholl huet. E Bericht vun der Police iwwer d'Iwwerwaachung dierft Mäerz 2010 virleien. An deem Kontext huet de Jean-Marie Halsdorf awer och iwwert eng méiglech Installéiere vu Kameraen zu Esch an zu Ettelbréck geschwat. D'EU-Staaten streiden iwwer d'Fro vun enger méiglecher Unerkennung vun Ost-Jerusalem als Haaptstad vun engem zukünftege Palästinenserstaat. D'Ausseministere fuerdere kloer Decisiounen an och de Lëtzebuerger Ausseminister Jean Asselborn betount, datt hien net versteet, datt Israel net unerkennt, datt Palästinenser aus der Westbank, dem Gaza an Ost-Jerusalem besteet. Fir déi siwente Kéier huet e Profi am Cyclissem de Präis vum Sportler vum Joer 2009 gewonnen. Vun der Jury hat den Andy Schleck eng 95 prozenteg Zoustëmmung fir d'Plaz eent kritt. Et war awer am Allgemengen eng ganz speziell Sportleréierung, ëmmerhin stoungen zanter der 56 järeger Geschicht vum Präis zwee Bridder un der Spëtzt no de Walen. Bei de Frae konnt sech fir eng fënnefte Kéier d'Triathletin Liz May mat 522 vu méigleche 560 Punkten duerchsetzen a bescht Ekipp ass d'Ping-Pong-Nationalekipp ginn.